Ndikulandireni ku program yathu yapadera ine ndi Chisomo Nyirenda. Lero ndikhala ndikucheza ndi Ruth Mdala amene wachokera ku Invegrow amene ali ndithu anthu omwe amapanga ma products osiyanasiyana. Ndi Ruth lero akhala kuti fotokozera kuti ma products omwe a Invegrow amapanga ndi ati komanso kufunikira kwake kwa Malawi ndikutani. Nthawi zinanso timatha kukhala nacho chinthu koma usadziwa kagwiritsidwe ntchito kake. Ruth akhala pano kuti fotokozera kuti kodi ma products awo tingagwiritse ntchito bwanji pamene tili pakhomo komanso malo osiyanasiyana. Pezani zinthu zachilengedwe za mphamvu kwambiri ndi Invegrow. Mafuta athu odzola a Nourishing Cosmetic Oil osakaniza ndi cannabis, lemongrass, oumitsa ndi kufewetsa khungu ndi tsitsi komanso zikhadabo mwatsopano. Broad Spectrum CBD Oil opezeka mu mlingo wa 600 mg ndi 300 mg amathandiza kuchepetsa nkhawa ndi kugona tulo labwino. Mutha kuusulumana ndi kupeza bwino ndi relaxation herbal tea wathu komanso kumva kuzuna kwenikweni ndi uchi wathu CBD hemp honey okometsa tea kapena kupaka pa buledi. Pezani mphamvu ndi culinary hemp seed oil, hemp protein powder komanso hearty hemp seeds opangidwa ndi zokometsera zofunikira ku moyo wa thanzi. Katundu wa Invegrow amasamalira thupi lathu komanso malingaliro chifukwa cha mphamvu ya cannabis. Katunduyu akupezeka m'mashopu onse otchuka m'Malawi muno. Invegrow ndi kampani yovomerezeka ndi bungwe la Cannabis Regulatory Authority of Malawi. Apa Ruth kupitirira ndi program yathu ukufuna utionese chani? Mmene ndinafotokozera kuti hemp short seed titakumwezanso ngati garnish pa chakudya. Ndi apa tili ndi mbali yathu imene tapanga display chicken, then tili mbalenso ya masalads. Ndi timafuna tipange garnish the salad komanso the chicken ndi hemp short seed. Kwanza nga mashefu ndiye kuti sesine sidzoja satipasa so busy. Tapeza substitute komanso yoti ili ndi zambiri zoti titha kupanga benefit. Omega 3 ndi omega 6 amathandiza makamaka ma cells aku brain. Ndiye kuti kudya apa sitinadye nkhuku yokha, taonjezeranso zinthu zimene zikhoza kutithandizira kuti tikhale mafana oganiza bo. So kumbali ya salad pali nayi lettuce isagwirizana ndisakulapa ndi chili chose. Salad wa kabichi, salad wa lettuce. Ifendeta muyesa pali ponse. Ngati kuyesa product yathu kuti kodi ikugwira ndi chani. Salad hemp short seed akugwira pena pali ponse. Ali ndi ka flavor kena kake kamene kamamveka ukakhala kuti wakayika in the products. That's very different ndi ma products amene anthu tinazolowera kwagwiritsa ntchito makamaka kumbali ya chakudya. Ruth ndikukhulupirira kuti Amalawi ndithu apapawo namwina akamati garnish ena ngachizungu kanadusa kuwaza basi kungokongoletsa zinthu zoneke bwino komanso at the end of the day we're also benefiting kuti thupi lathu likukula ndithu mwathanzi. Pomaliza ndimafuna mwina in a nutshell just take us through zomwe wationesa taona ma hemp shelled seeds komanso maujena amene protein powder amene kufunikira Amalawi mwina amvesese kufunikira kwa ma products amenewa komanso mwina pamene tikumaliza ena nkumati Invegrow ndikayipeza kuti kapena zinthu zimene zinde tikazipeza kuti tikuyenera kupanga taking orders tikuyenera kutani mwina ungotifotokozera motero Ruth. Okay, momaliza mmene tinafotokozera kuti hemp short seed ndi protein powder ndi ma products amene akuchokera ku njere ya hemp kapena kuti chamba. Choyamba ndichoti tingowaziwitsa Amalawi kuti izizi motosunga zungulire mwantundu ina uliwonse. Akutsimikizirani ito apa Ruth. Kutsimikiza kuti ine anandiona apa sinalawa. Program ikupitirira palibe chonse chimene chikuchitika. So izizi ndio kuti ukadya usakhale ndi mantha kuti mwina moto wanga uzungulira kapena chani. Anaanga nde kuti basi. Anaanga nde kuti amba kusokonekera in fact anawo ma brain yawo apanga develop bwino because of the omega 3 ndi omega 6 fatty acids amene ali mu protein powder komanso mu hemp short seed.
kumene mungazipeze ma products athu. Ma products athu akupezeka mu Chipiko Plus, ku Sana, ku Food Lovers. Komanso ena amazatha kugulira konkuno. Timapanga nawo so participate ku farmers market ndekuti ku Woodlands mudabwera ku farmers market mukatipeza pa stand yathu pamene timakhala ma products ngati amene wawo. Komanso ngati Invegrow kukamakhala ma trade fairs timapanga nawo participate. So you can always find us pa stand yathu. Pezani zinthu zachilengedwe za mphamvu kwambiri ndi Invegrow. Mafuta athu odzola a Nourishing Cosmetic Oil osakaniza ndi cannabis, lemongrass, oumitsa ndi kufewetsa khungu ndi tsitsi komanso zikhadabo mwatsopano. Broad Spectrum CBD Oil opezeka mu mlingo wa 600 mg ndi 300 mg amathandiza kuchepetsa nkhawa ndi kugona tulo labwino. Mutha kusulumana ndi kupeza bwino ndi relaxation herbal tea wathu komanso kumva kuzuna kwenikweni ndi uchi wathu CBD hemp honey okometsa tea kapena kupaka pa buledi. Pezani mphamvu ndi culinary hemp seed oil, hemp protein powder komanso hearty hemp seeds opangidwa ndi zokometsera zofunikira ku moyo wa thanzi. Katundu wa Invegrow amasamalira thupi lathu komanso malingaliro chifukwa cha mphamvu ya cannabis. Katunduyu akupezeka m'mashopu onse otchuka m'Malawi muno. Invegrow ndi kampani yovomerezeka ndi bungwe la Cannabis Regulatory Authority of Malawi. Masiku ano tikuyenda with the digital world, muli pa ma social media platforms. Tili pa ma social media platforms. Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn, konseko tiliko. Mukangosearcha Invegrow mutipeza. Ndipo ma contacts alipo mposo, you can give us ma orders anu. All right, Ruth, thank you so much. Ndipo zaveka inenso ababa ndaphunzira monga mmene ndikhulupirira amalawi anzanga aphunzira amene monse ndimene ndamalizira program yathu kukamba za ma products a Invegrow. Ndipo lero timakamba za protein powder komanso hemp shelled seeds taona ndithu kufunikira kwake kwa ife monga anthu komanso kuti tingagwiritse ntchito morani. Dzina langa ndi Chisomo Nyenda, pizani kuonera Zodiak.